Programınız hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Çok teşekkür hayırlara vesile ediyorum. olur. Allah utandırmasın. Sağ olun. Buyurun. Amin. Benim 5 yaşında bir oğlum var ve devamlı 2 aydır ki öksürüğü var. Yani 2 aydır öksürüğünü kesemiyoruz. Hiç mi kesilmedi? Hani bir ara gitti Yani- geldi hiç kesilmedi. Hiç kesilmedi. Doktora falan götürdük ve havalar falan derken yani 2 aydır ki uğraşıyoruz ve bir türlü öksürüğünü kesemiyoruz. Ve öksürük balgamlı bir şekilde öksürük. Ne yapmalıyım? Hocam ne dersiniz? Kaç yaşındaydı Öksürüğünü onu ki kaçırdım. 5 yaşında. 5 yaşında. 5 yaşında. 2 aydır öksürüğünü kesemiyor. 4 ay dediniz galiba değil mi? 2 aydır. 2 aydır tamam. Balgamlı 2 aydır. öksürüyormuş bir de. Tamam. Bir kere öksürük nedir? Onu bir şey yapalım, anlatmamız gerekiyor. Ben şu örneği kullanıyorum birçok zaman. İşte balkonumuzda diyelim ki kuşlar pisledi. Ne yapıyoruz? Bir kova dolusu suyu atıyoruz üstüne. Buna burun akıntısı veya geniz akıntısı diyebiliriz. Sonra süpürgeyi alıyoruz, oraları süpürüyoruz. Buna da ne diyoruz? Öksürük diyoruz. Balgam da öksürük de bunu yapıyor aslında. Aynen öyle. O güzel, o balkonu bir güzel temizliyoruz. Ve özellikle 2-6 yaş arası dönemde çocuklara bir mikrop gelir. O vücudumuz o mikrobu yener, hemen ardından ikinci mikrop gelir. O mikrobu yener, hemen ardından diğer mikrobu. Ama burada hiç bitmemiş 2 aydır öksürük. Birçok zaman da zaten böyle oluyor. Anne babalarımız zanneder ki ya benim çocuğumun burnu 4 aydır akıyor veya öksürüğü işte 4 aydır var. Ondan sonra dolayısıyla bir türlü yenemedi. Oysa aslında yakından baktıklarında bir dalgalanma söz konusudur. Azalıp çoğalma. Azalıyor, toparlanır gibi oluyor, tekrar başlıyor. Ne yapsın peki azalıyor. hanımefendi? Bu tür durumlarda aslında bakılırsa muhakkak bir kere bir doktor muayenesine gidilmeli. Gitmiş zaten. Muhakkak. Eğer meslektaşım akciğerleri temiz, kulaklarında bir şey yok, gayet iyi gidiyor, merak etmeyin diyorsa tamam, o yüksek ihtimalle o üst üste alınan mikroplarla ilgili. Bu da aslında çok normal bir şey. Çünkü bir çocuğun vücuduna yeni kurulmuş bir ülke gözüyle bakarsak onun da ordusu yeni. Düşmanlarını henüz tanımıyor. Dolayısıyla o pasaport kontrol noktasından gelirken hoş geldin, sen de gel, hoş geldin ülkemize diyor. Öyle olmuyor yani. Ama bir bakıyor ondan sonra ortalığı birbirine Düşman. katmış. Sen gel bakalım böyle diyor. Sen kimsin bakalım Peki diyor. bu normal mi şimdi? 2 aydır geçmeyen bir öksürük varsa ben anne olarak çok rahatsız ve tedirgin olurdum. Peki bir müddet daha böyle gidecek mi? İmmün sistemi kuvvetlendirmek için bizim yapabileceğimiz bir şey var mı? Aylar ilerledikçe ve bu mikroplarla karşılaştıkça hastalık süresi de azalacak, şiddeti de azalacak. Özellikle 8-10 yaşlarına geldiğinde aynı bizler nasıl bir iki tane burnumuzu silip bir hastalığı atlatıyorsak onlar da o kıvama gelecekler. Ancak altını çizerek söylüyorum. Eğer ki bir öksürük zaten 15 günü geçiyorsa mutlaka doktora gidilmeli. Hani bırakalım 2 ayı, 15 günü geçiyorsa ve bununla birlikte tabii genel durumu iyi, ateşi yok, solunum sıkıntısı yok ama öksürük bir türlü toparlanmadı. Mutlaka en kötü ihtimal 2 haftanın sonunda doktora gidilmeli. Gidildiğinde doktor da her şey yolunda, merak etme, toparlanacak diyorsa tamam, rahat olun. Sakin. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için 4 şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Hazır mıyız? Hazır değiliz. Bir Mersin'e Peki. merhaba diyelim. Bu genel olarak önemli bir konu çünkü Tamam, bağışıklık sistemi oldu. için 4 şey. Hepimizin çocuklarında bu olursa zaten korkmayın, hastalıklara kışta geliyor. Şimdi çok değerli bilgiler.